Sugeng rawuh para tamu. Anggrek mantini. Ini ada beberapa ya. Jeruk gigitnya berbuah. Padahal ini pohonnya masih kecil, tapi sudah berbuah. Ini sudah matang, ini merah kehitaman. Ini juga sudah matang. Nah, ini yang baru setengah matang nih, masih oranye. Kalau ini bunganya kayak gini, bunga dan masih pentil nih, masih yang hijau-hijau. Jadi bunga ini yang kecil-kecil ini masih buah kecil-kecil.